Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian dan wajib kita mengenal akan Allah Ta'ala yang bersifat dengan sifat kesempurnaan itu dengan dalil. Itu juga kan? Ya enggak. Dan wajib kita pulang mengenal akan Allah Ta'ala, mengenal Allah Ta'ala yang bersifat dengan sifat kesempurnaan itu dengan dalil. Nah, garisi dalilnya itu. Kalau mengenal Allah dengan sifat kesempurnaan, nah itu sudah terdahulu dah pembahasannya. Ya, kalau Allah Ta'ala itu wujud, kidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu Ta'ala binafsi wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, ila akhir. Nah, itu seberataan adalah sifat kesempurnaan. Nah, jadi mengenal Allah dengan sifat kesempurnaannya itu wajib-wajibnya. Nah, wajib-wajibnya itu beserta dalil. Nah, jadi malam ini kayaknya membahas masalah dalil. Jadi kada boleh kada berdalil. Wajib kita mengenal Allah tuh pakai dalil. Nah, inilah perbedaan antara fikih dengan tauhid, antara syariat dengan akidah. Nah, kalau kita fikih itu tata cara beribadah. Itu fikih namanya sembahyang, puasa, ya kan, berhaji, berzakat, berudu, mandi, segala macam-macam. Itu kita kada dituntut, kada wajib kita mengenal dalil. Ya kan? Bahkan kewajiban kita taklid kepada imam kita Syafi'i, ya kah? Ada taklid kepada Imam Malik, ada taklid kepada Ahmad bin Hambal, ada taklid kepada Abu Hanifah. Nah, jadi mazhab arba'ah jar orang. Nah, kita taklid ke situ. Kita kada tahu apa dalilnya. Kada tahu kita, kada berdosa tak? Kada berdosa kita. Yang penting kita mengumpati imam kita. Jadi oleh karena itu ada namanya mujtahid, ada namanya muttabi', ada namanya muqallid. Nah, kita orang awam nih namanya muqallid namanya. Punya tahu di dalil namanya muttabi' namanya. Ya kan? Nah, muttabi' namanya. Orang yang mengeluarkan dalil mujtahid namanya. Nah, sama itu. Jadi ada mujtahid, ada muttabi', ada muqallid. Kita fikih, kita taklid. Oleh karena itu at-taklid fil fikih wajibun. Taklid di dalam fikih itu hukumnya wajib. Selama orang itu kada titalnya mujtahid. Kita orang awam nih taklid kepada Imam Syafi'i. Nabi dia dengan tauhid. Oh, kada mau kada berdalil. Wajib tahu di dalil. Itu kalau syarat-syarat ma'rifah jazam, muwafaqah bil haq, ma'a dalilin. 3 buting syarat ma'rifah itu tak. Munya tinggal nang 1 dari 3 tuh orang tuh kada sah ma'rifah kepada Allah. Jazam itu keyakinan 100%. Muwafaqah bil haq, jangan keluar pada ahli sunnah wal jamaah. Yang ketiga beserta dalil. Nah, malam ini kita berpandir dalil. Nah, karena orang yang taklid pada i'tikad telingkau kah? Telingkau. Supaya alasannya nih mengapa wajib berdalil, supaya lepas kita daripada taklid. Nah, deh. Supaya kita lepas daripada taklid.
Taklid itu apa? Artinya mengikut kata orang pada iktikad dengan tiada mengetahui akan dalilnya. Situ dulu. Adin kita mau umpati kata orang tuh kata orang alim, nang kita kada tahu apa dalilnya. Nah, itu namanya taklid. Nah, berarti taklid itu pecah dua. Ada taklid itu mahmudun, ada taklid itu mazmumun. Ada taklid itu dipuji, ada taklid itu dicela. Ada taklid itu wajib disuruh, ma'mur bih disuruh. Ada taklid itu manhyun anhu dilarang. Nah, taklid yang dipuji itu apa? Taklid yang disuruh itu apa? Taklid yang dapat pahala itu apa? Adalah at-taklid fil fikih. Taklid di dalam fikih, di dalam syariat. Itu wajib taklid kita. Kita harus taklid salah satu daripada imam yang 4. Kada boleh kita mencampur aduk mazhab, namanya talfik namanya. Talfik itu mencampur aduk mazhab, ya kan? Ini diambil, ini diambil, ini diambil, ini diambil. Enggak, kita Syafi'i kita seberataan. Boleh kita keluar pada Syafi'i ketika statusnya emergensi darurat. Namanya darurat kada apa-apa. Kayak darurat itu kan sewaktu-waktu. Darurat itu sewaktu-waktu, bukan seluruh waktu. Nah, kalau seluruh waktu namanya waktu ikhtiar. Kalau sewaktu-waktu itu ya darurat ngarannya. Nah, darurat itu kan sewaktu-waktu, bukan seluruhnya darurat kada. Jadi kita ini adalah bermazhab Imam Syafi'i. Nah, taklid kita tuh mahmud. Jadi orang yang taklid kepada Imam Syafi'i itu taklidnya mahmud, taklidnya wajib, taklidnya berpahala, taklidnya disuruh. Kita kada tahu di dalil kada jadi masalah. Ya kah? Nah, apalagi nang lucu setiap beramal ditakuni dalil, nang ditakuni orang awam. Itu nang menakuni itu kayaknya kurang cerdas juga kayaknya. Apa dalil bertahlil aja, nang ditakuni nang gawin malukah gitu. Coba takuni orang nang belajar ilmu agama. Nah, jadi oleh karena itu kita orang awam taklid di dalam syariat, di dalam fikih itu disuruh kita. Jangan memikirkan akal, menurutku, pendapatku, instingku. Kayak Imam Syafi'i ya, juz ammah aja kada apa. Kada ini bujuran. Jadi kita ini mun kada melihat hilal, ya kah? Mempercayai lawan orang nang melihat hilal berang. Jadi syuhudul hilal itu ada syuhudul birru'yah, ada syuhudnya bis samai, ya kan? Kalau birru'yah itu ya nang ima ru'yatul hilal atau pakai ilmu hisab. Ada aja petugasnya tenang alim-alim pemerintah. Kita orang awam nih mendengar pengumuman diam sudah. Isuk puasaan, tarawih kita malamnya. Ya kalau kadang ngalih kada hidup bepukul talinga gen. Kan bepukul talinga tuh taklid kalau ngarannya. Sekalipun kita kada bisa ilmu hisab, ilmu palak, sekalipun kita kada termasuk orang yang menaropong itu nah. Cuma imbah ada pengumuman dari pemerintah, selesai kita. Sami'na wa ata'na kita. Nah, itu taklid ngarannya. Bukan seberataan dituntut harus melihat, seberataan harus alim ilmu hisab, alim palak. Masyarakat kita berdosa banyak manusia. Manusia ini kan hampir 75% orang awam. Bukan orang alim, orang awam. Gawian nang ke pasar bahuma. Alhamdulillah syukur lawan Tuhan. Taklid itu wajib di dalam fikih. Nah, bersyukur kita. Tidak berdosa berataan kita. Agama itu mudah. Nah, cuma kalau masalah akidah, kada kawa taklid. Harus tahu di dalil juga. Sekalipun kena dalilnya ijmali kena. Kada tafsili tah.
sekalipun dalilnya secara global, secara umum, kada secara terperinci, yang penting tahu di dalil lah, tahu di dalil lah. Nah, jadi sekali lagi, jadi taklid itu pecah dua tadilah. Ada taklid itu hukumnya mahmudun, dipuji. Berarti kata-kata mahmudun berarti ma'mur bih, disuruh. Yakni taklid di dalam fikih, di dalam syariat, tata cara ibadah. Karena kita ini mayoritas orang awam. Kita bekunut subuh. Mana dalilnya? Padahi nang betakon to kena cari Imam Syafi'i kena. Nya ada orang ketujuh betakon dalil kena dalil itu nah. Ulama tuh dalil kita sudah. Al ulama hujatun lana. Imam Ghazali itu hujatul Islam. Ya kan? Imam Syafi'i itu nasirus sunnah. Gelar sidin, lakab sidin tak. Hujatul Islam, nasirus sunnah. Imam Ghazali hujatul Islam. Dalilnya Islam, dalilnya orang Islam. Kita tak tahu di dalil. Tuh takuni tuh nang alim-alim tuh. Nang pas alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Yang penting ujar orang alim kita. Apalagi ada istilah ijma ulama. Kada mungkin kalau ulama tuh ijma sasat seberataan. Nah, jadi sama itulah fikih. Nah, tauhid berbeda. Kalau taklid pi tauhid, taklid fil akidah mazmum. Itu manhiyun anhu. Itu dilarang, itu berdosa, itu maksiat. Itu maksiat. Nah, itu nang kita duduk mengaji sama ini nih. Jadi duduk mengaji di sini, di samping mengenal sifat kesempurnaan Allah, di samping itu kita mengenal dalil. Kita mengenal dalil. Pian punya belajar kitab Dasuki. Pian punya belajar kitab Hudi, aku agak mirip lawan Dasuki. Mun kada hilap lah. Itu kayaknya betunggal, sifat wajib, sifat mustahil, sifat jais. Satu aja bang, jais itu juga. Karena hanya dalilnya betunggal. Jadi dalilnya tuh betunggal membahas dalil. Kalau kitab Kifayatul Awam, kitab Fathul Majid, atau kitab-kitab nang Malayu itu hampir-hampir wujud, artinya ada, lawannya adam, artinya tiada, wajib Allah Ta'ala ada, mustahil tiada, dalilnya model kayak satu pembahasan. Sifat wajib langsung, sifat mustahil langsung ke dalil. Kalau kitab Dasuki itu umul barahin itu enggak. Itu wajib-wajib, mustahil-mustahil, jais karena hanya betunggal wal burhanu wad dalilu, hanya betunggal dalil. Nah, jadi mengenal dalil itu ada spesial pasalnya, pembahasannya. Jadi kita wajib mengenal kesempurnaan Allah. Nah, cuma di samping mengenal kesempurnaan Allah, kita harus tahu juga wajib mengenal dalilnya. Tidak boleh kada mengenal dalil sebagaimana kita kada boleh kada mengenal Allah itu nah. Nah, sama itu. Ini kada kau dipisah antara madlul dengan dalil. Kada kau dipisah supaya kita lepas daripada taklid. Nah, di taklid. Jadi taklid itu, nah apa hukum taklid? Kita lihat sambungannya. Karena orang yang taklid pada i'tikad, bukan fikih lah, bukan fikih, pada i'tikad itu bersalahan ulama. Bersalahan tuh bahasa kita khilaful ulama. Terjadi khilafiyah. Kita ini mun kawa jangan masuk ranah khilafiyah. Gitu. Ujar Abah mintuha ulun, mun hendak bicara mah nurai jangan bepandir perkara hilafiyah, pandirlah perkara yang muktamad, pandirlah perkara ijma. Kamana aja bebecaan kada tahwal, mengapa gerang kan bukan perkara tahwal juga ya kalau nah dinta bujur juga dinta nang ngalihnya tuh kita bepandir perkara hilafiyahnya nang dipandir pulang hilaful mu'tamad di mapaka disariki urang belelain bemudil-mudil
Itu cuma manusia ini kata jumudil weh ini. Khalib tashtahir. Salahi oleh engkau, bermudil-mudil oleh engkau, tashtahir niscaya viral. Nah, manusia ini kayaknya hubul viral. Nah, apakah bahasa Arabnya viral? Hubus syuhrah. Itu manusia tak. Lalu mudil bermudil-mudil gitu tak. Jer ulama aja hendak viral kadang ngalih kada kami banyu jam-jam. Gitu. Viral lam gitu tak. Cuma baguslah viralnya pulang. Nah, dinto viral bagus viral kada bagus jangan digawi. Macam-macam ini mencari duit kalau di TikTok sih tah. Ya kalau lalu macam-macam nang kadang ngaruan memfitnah orang mawada orang macam-macam tenang wayah ini tak buka aurat macam-macam gitu tak. Mudahan anak cucu kita selamat. Jaga banget, jaga-jaga benar, jaga. Wah ini anwaul dzunub, anwaul maksiat. Wah ini banyaknya kalimatnya zulumat. Kalau ibadah itu nur, ifrat, mufrad. Kalau dosa itu zulumat. Ini sasar akhir zaman bentuk. Kalau kita sembahyang kan sembahyang mulai bari nah kayak ini bang sembahyang. Ada kadang berubah-ubah sembahyang. Kalau maksiat kayaknya wah ini bercanggih wah ini. Nah bercabang-cabang nau maksiat. Ini itu juga cuma aneh-aneh gitu nah. Nang kadada zaman Nabi ada nang wah ini bentuk maksiat tuh. Bentuk maksiat tuh nah. Ya, nang kalimat zulumat tuh. Jadi ulun lihat di tafsir mengapa jar zulumat itu dijemakakan menunjukkan jar anwaul maksiat itu kasiratun. Tanawunya bernau-naunya bercabang-cabang inya beda dengan ibadah. Iman itu nur, ibadah wudu itu nur. Nya semacam aja wudu tuh mulai bari kayak itu pang wudu. Ada kau nang aneh wudu belain-lain. Nah maksiat wah ini nang bisa belayan, cuma tetap itu maksiat ngarannya. Alhasil itu tuh kalimat Quran tuh luar biasa, mukjizat kalau mukjizat sasar akhir zaman, sasar nampak kehebatan Quran tuh, sasar nampak. Nah itu kalimatnya tuh nur wa zulumat tuh, mufrad lawan jamak tuh. Nah, jadi kita nang tadudi-dudi ini akhir zaman, jaga diri kita, jaga keluarga kita, mudahan selamat daripada maksiat. Karena sasar akhir zaman maksiat tuh sasar bebanyak. Kalau ibadah kayak itu aja ibadahnya. Kada ada berubah. Kalau sembahyang bertambah pada 5. Nah wajib. Udah, itu aja. Itu maksiat bebanyak ini bentuknya. Nah dia kata. Nah kemudian pulang sambungannya. Nah jadi khilafiyah. Mun kawa jangan keluar pada khilafiyah. Ngarannya imanun mukhtalafun. Kada imanun muhaqqaqun. Jadi berarti iman itu kan ada dua tuh. Jadi iman itu ada dua. Jadi ada al-iman nau'ani. Imanun muhaqqaqun wa imanun mukhtalafun fi. Iman yang muhaqqaq nang mujma'un alaih adalah imannya nang makrifah kepada Allah nang beserta dalil tadi. Disebut namanya imanul arif. Jadi imanul arif, imannya orang yang makrifah kepada Allah, nang jazam muapakah bilhaq ma'adalilin, karena itu syarat-syarat makrifah. Apabila terkumpul di orang itu nang 3, maka orang itu disebut arif. Imanul arif, imanun muhaqqaqun. Imanul arif, imanun mujma'un alaih. Nah, maksud ulun tuh sama ini, kita ini munkawa masuk karena imanul arif. Dintu tuh kita duduk mengaji di sini nah. Supaya kita mengenal Allah. Keyakinan kita 100% jazam berkat belajar berdengar. Ya, kemudian kita belajar apa dalil wujud, apa dalil kidam. Jadi supaya kita jatuh kepada imanul arif. Kalau jatuh kepada imanul arif, itu keimanan kita kada khilaf ulama. Yang nau kedua toh.
Nau kedua itulah nang imanul mukallid. Nah ya kalau imanul mukallid, iman nang betaklid nang kada tahu di dalil toh, ngintu nang ulama hilafiyah saikong kada sah imannya, saikong sah, cuma sahnya ada memadahkan maksiat, ada memadahkan sahnya kada maksiat, punya hilafiyah. Itulah imanul mukallid. Jadi al iman nau'ani, iman terbagi dua, ada imanun muhaqqaqun au mujma'un alaih wa huwa imanul arif billah. Allahumma ja'alna minhu. Mudahan kita masuk di sini. Yang kedua, anau usani, nau yang kedua adalah imanun mukhtalafun pih, iman yang didebatkan orang. Saikung sah, saikung kada sah imannya. Ah, ini ngeri nih. Wa huwa imanul mukallid adalah imannya orang yang mukallid bertaklid tadi. Hidup ini jangan pahumaan aja, tidak pernah duduk hadir di majelis ilmu, di antaranya ilmu tauhid sifat 20. Memang kita takuni orang tuh yakin lawan Allah wujud kidam, yakin inya, takuni dalil kada tahunya, kada belajar bang, kada hadir bang. Imannya itu dihilapakan orang. Nah dinta. Jadi sekali lagi, jadi iman itu pecah dua tadi. Nah ini iman mesti mukallid. Apa-apa hilafiyahnya, kita lihat pepecahan hilafiyahnya. Nah, bersalahan ulama pada soh imannya, dan setengah ulama mengatakan kafir. Wah koyo kasiyah bujur nang ini, ya kah? Kasiyah ka busiyah kan, busiyah bujur nang ini nah, nang sisa tengah ulama ini nah. Siapa? Nah kalau kita lihat di dalam kitab itu yang berpendapat ini adalah Imam Sanusi dengan Ibnul Arabi. Imam Sanusi dengan Ibnul Arabi memadahkan imanul mukallid la yasihhu, kada sah. Bukan di dalam kitab tauhid yang berbahasa Arab. Nah, jadi iman kita ini diperdebatkan orang. Jadi sekali lagi jangan kada hadir di majelis ilmu tauhid. Jangan kada hadir di majelis ilmu agama. Jangan kada hadir. Jangan. Hidup ini bukan semata-mata makan minum aja. Kucinggin makan minum. Hidup ini jangan semata-mata kawin ya. Kucinggin kawin. Kita manusia bukan kucing. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kada kuciptakan jin dan manusia kecuali beribadah kepada Allah. Ibadah itu ada bentuk dua, satu ada ibadah ilmu, ada ibadah amal, mengamalkan ilmu. Nah, jadi sama itu hidup ini nih. Mudahan sampai ke mati nuntut ilmu. Nang duduk-duduk semacam ini nah. Ulun ngira pian Yasin Waqiah tabarak wirdul latif Jepang amalan pagi sore itu. Sekalinya nuntut ilmu gin amalan juga buntung wirid juga ngaji ini nih. Wirid juga nah menuntut ilmu nih nah, wirdul ilim jadi orang bere, wirid ilmu itu tuh ulun kira Quran aja dibaca, dalail aja dibaca, anu buntung itu baca aja juga, cuma jangan tertinggal wirid ilmu. Apa wirid ilmu ini lebih wajib daripada wirid nang lain, karena talabul ilmi faridatun, paham ya Pak? Nah faridatun, apalagi ilmunya memang fardu ain, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Nah itu nah sudah, jadi ada ulama yang berpendapat kafir jar kada sah, ngerinya mendengar. Nah dinta. Dan kata setengah ulama nih maksudnya mengatakan mukmin durhaka. Durhaka tuh garisi David asin tuh maksiat, ya kan? Asa ya'si isyanan bahwa asin tuh ya maksiat tuh orang durhaka. Al asa liman asa aja,
bermula tungkat itu untuk orang nang nakal gitu tok catok al asa liman asa al asa isim liman untuk orang asa fi'il madi orang yang maksiat. Nah itu durhaka ngarannya mukmin durhaka ngarannya. Mengapa jadi durhaka? Orang itu kufur nikmat. Mengapa jadi kufur nikmat? Diunjuki umur, diunjuki sihat, diunjuki akal waras. Napa kada tulak ke pengajian? Napa kada berpikir belajar? Ya Allah, apa di kitab itu jar orang yang meninggalkan menuntut ilmu sama orang tuh meninggalkan sembahyang. Nah, apa wajah sabahnya? Dosa saikungan awak. Dosa saikungan awak. Dosa saikungan awak. Dosa saikungan awak. Itu dosa saikungan awak. Berarti orang menuntut ilmu ini ibadah apa nah? Ibadah saikungan awak. Ujung rambut, ujung betis kita ibadah, mata kita ibadah, telinga kita ibadah, ya Allah. Ya Allah, kita berpikir jadi ibadah, duduknya kita ibadah, berhinaknya kita ibadah. Ibadah kita nih. Han. Untungnya tah hadir ke majelis ilmu nih untungnya. Jadi sebagaimana orang yang meninggalkan majelis ilmu dosa seikungan awak nang kayak apa orang sembahyang ibadah seikungan awak berarti kada sembahyang dosa seikungan. Nah sama durhaka lawan kuitan sama. Orang yang durhaka lawan kuitan itu ujung rambut ke ujung betis saistilan berdosa. Tahu juga ka saistilan? Itu tak. Saistilan berdosa. Tangannya mantangnya mutu habis berdosa saikungan awak. Nah, itu berarti orang yang bakti lawan kuitan berarti sama beribadah saikungan awak. Nah, didata. Jadi kada kegampangan durhaka kupur nikmat maksiat kan diunjuki akal dah. Akal ini alatul ma'rifah, akal ini alatun nazar, awaludin ma'rifatullah, awal-awal agama mengenal Allah ya kah. Syarat mengenal adalah nazar. Nazar itu ya belajar. Nah ini nazar ngarannya. Nah ini mahalun nazri namanya, tempat memandang, tempat berpikir. Karena ta'alama itu fi'lun akliyun, gawian akal kita. Lain daraba fi'lun hisiyun, tangan memukul. Belajar itu akal. Aku kada paham nah aja. Nah ada kalau istilah kada paham berarti akalnya kada paham. Nah diminta. Nah kemudian pulang sambungannya supaya tahu tuh di mana durhakanya kupur nikmat. Kada membawa awak, kada membawa akal berpikir, kada membawa umur. Nah, itu pang durhakanya. Dan setengah mengatakan, setengah ulama nih, berarti tiga kaul nih mengatakan mukmin yang tiada durhaka. Ini anu banget nih apa ngarannya? Ringan banget ini. Mukmin aja jar dan kada berdosa jar. Nah, dinta. Jangan mencuri nang inilah. Yang mana nang kita coret tiga kaul, nang ini nang dicoret. Kita mau umpati Mufti Jamaluddin, anak Datu Pelampaian. Apa jar? Maka yang mu'tamad. Nah, mu'tamad tuh nang diperpegangi, imat tuh tihang. Mu'tamad tuh nang kita sandari ka tihang. Kada tejungkang tak? Kaul yang mu'tamad, nah ini 75% nah daripada segala kaul nang tiga kaul. Segala kaul tuh ya tiga kaul, bahwa yang taklid itu mukmin durhaka. Hairul umur awsatuha. Yang memadahkan kafir tuh terlalu apa ekstrim, es krim nyaman. Yang Allah es krim enak gitu loh aja. Nah, itu nyaman gitu. Itu kafir tuh yuk ya. Mau umpati kaul pertama nih pian bah
Banyak kita ini kan kebanyakannya orang awam. Munya kita hukum makan kafir berarti banyak nang kafir ini. Karena tahu lawan hadis Nabi Muhammad. Nah, pagerang hadisnya enggak di surga itu, penduduk surga itu 2/3 penduduk surga adalah umatnya Nabi kita Muhammad. Sedangkan kita ini 75% orang awam. Munya orang awam kafir berarti neraka kada surga. Kan kada pas gitu nah. Adinta. Cuma bagus saja Bang mendengar nang ini juga supaya takutan. Kalau ku bujur kan tadi. Kalau ku bujurnya manusia itu bagus saja dia takutan nih. Ditakutani gini kada takutan. Apalagi nang hukum dilamahi, makin nyai kulir lebih dahulu. Nah, itu tuh. Jadi bagus saja mendengar 3 kawal tuh bagus saja. Cuma nang mu'tamad khairul umur awsatuha mukmin berarti kada kafir, cuma durhaka berarti luput yang memadahkan kada durhaka tadi nang nomor 3 tadi. Nah, dinto itu berarti kaul yang ketiga tuh terlalu apa pulang? Nah, terlalu lamah pulang, terlalu lamah. Karena timbul orang mempenghawai, lalu orang tarusakan aja bahuma kada mengajigin jar. Anu insyaallah kita mukmin kada maksiat jar. Nah, timbul orang nang jadi memang ada kaulnya, cuma nang mana nang mu'tamad yang di tengah khairu umur awsatuha. Ya Allah kurang kada limpat kada ihdinas siratal mustaqim, ekstrem kanan kada ekstrem kiri kada lurus tuh khairul umur awsatuha tadi. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya nah itu nang mu'tamadnya tuh garisi tak digarisi. Jika ada iya daripada yang mempunyai nazar tuh akal, nazar tuh akal. Nah, dan muwafaqah segala ulama. Muwafaqah tuh artinya ahlu sunnah wal jamaah. Nah, hati-hati juga lah, hati-hati. Ini di dalam kitab itu jadi di antara penyebab akhtaul fikri. Kalau kita belajar ilmu mantik tuh di ilmu mantik tuh ada di ujung-ujung penyebab kesalahan berpikir. Itu di antaranya penyebabnya akidah nang keluar pada ahli sunnah wal jamaah. Akidah tuh punya sudah rusak selesai sudah. Berpikirnya tuh kada kana lagi tak. Dan nang ngalihnya itu inya rasa kana. Gitu. Ya Allah tagur di sidang moy sudah tatap aja nya ampun inya karas inya mengarasi buyang mati rasa kana tuh ngarannya. Iya ngarannya subhat ngarannya. Dengarkan ulun setiap sesuatu yang keluar daripada ahli sunnah wal jamaah pemikirannya plus dalil-dalilnya itu bukan menjadi hujah tetapi menjadi subhat. Ini orang radus subhat Mu'tazilah, radus subhat Wahabi, radus subhat. Nah, itu Khawarij. Mereka tuh berdalil. Mereka tuh ada tuan gurunya. Paham ya kalau? Ini berat. Kita belajar kitab Nasaihul Ibad. Dosa itu kan terbit dari 2. Ada dosa yang diharap keampunannya, ada dosa itu nang kada diharap keampunannya. Dosa yang diharap keampunannya itu datang daripada syahwat. Itu diharap keampunannya. Ya Allah ampuni ulun ya Allah. Ulun minuman, ulun maubat, ulun berzina, ulun menggawi. Itu syahwat itu. Itu dirinya yang menggawi maksiat itu, inya sadar inya tuh penuh maksiat. Taubat itu yurja magfiratuhu itu. Yang ngalih itu dosa datang di subhat, bukan datang di syahwat. Subhat itu siapa? Sombongnya iblis. Syahwat siapa? Memakan buah khuldi. Dasar bertaubat jua Nabi Adam, bertaubat jua Hawa. Allah ampuni jua Nabi Adam, Allah ampuni jua Siti Hawa.
iblis apa nang diampuni betaubat aja kada inya anak khairun dinya anak khairun di mapa anak betaubat anak khairun lain orang menggawi maksiat lalu merasa igat mau minta ampun nangalih itu orang ini Khawar itu pasti merasa bujur inya, Mu'tazilah itu pasti merasa bujurnya, Wahabi itu pasti merasa ini Qur'annya nih hadisnya kada tahu seberataan bukan hujah tetapi syubhat. Apa dosa yang datang dari syubhat nih ngalih la yurja maghfiratuhu. Mengapa gerang? Karena inya merasa berbuat berbuat bagus gitu nah. Nyapa nyawa nyalahkan unda situ nang betaubat itu tah itu tah. Jadi kita ini bersyukurlah alhamdulillah kita terlahir Islam, kemudian terlahir umat Nabi Muhammad, kemudian terlahir ahli sunnah wal jamaah. Ya Allah, arba'atun ni'amin la yas'aluha abdun. Nikmatul wujud, nikmatul hayat, nikmatul Islam, iman, nikmatu ummati Muhammadin, wa nikmatu ahli sunnah wal jamaah. Alhamdulillah. So, mudahan mati ahli sunnah wal jamaah. Amin ya Allah. Anu ahli sunnah wal jamaah ini kadang alih kada sawadul a'zam. Penjuru bumi ini cari inang Islam itu rata-rata ahli sunnah wal jamaah beritaan. Punya ada nang bermudil-mudil sakit aja mahlongnya. Ya kalau paham lah bantang. Kada mungkin kalau nang banyak ini alaikum bil jamaah nusratullah alal jamaah ya Allah. Nah gitu. Jangan takutan gitu nah, jangan takutan. Kita ini sawadul a'zam jar. Sawat tuh hirang. Karena jamaah nang banyak tuh kan hirang, mahirang, orangnya banyak mahirang ngarannya. Sawadul a'zam ngarannya. Nah, itu siapa sawadul a'zam? Ahli sunnah wal jamaah. Sama itu tuh buntung itu. Nah, kemudian pulang sambungannya nih sedikit lagi. Nah, sudah. Jadi alhasil jangan keluar, harus muapakah segala ulama ahlu sunnah bahwa memadailah pada mengenal itu akan keadaan Allah Ta'ala itu dengan dalil ijmali, garisi pulang ijmali, serit garisi dalil ijmali. Alhamdulillah, untung kada tafsili, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, yaitu seperti kita pikirkan dan kita lihat. Jadi lihat sambil berpikir, nazar ngarannya, nazar. Oleh karena itu kacamata ini minzar. Nazara yanzuru nazran bahwa nazirun wajah manzurun unzur la tanzur. Manzarun minzarun. Minzar ini alat. Jadi nazara itu jar memandang sambil berpikir. Itu nazara namanya. Nazara ngarannya. Ini ada juga cangang. Cuma kada berpikir itu ra'a ngarannya. Ya kelak. Nah, itu nih nazar. Oleh karena itu kan orang ahli mantik itu disebut ahli nazar. Ahli fikir itu nah itu. Itu orang melihat, berpikir itu dapat orang ilmu, dapat orang natijah. Ya kelak bah kada gampangan orang dapat orang hikmah, dapat orang asrar. Ya Allah, mah didetak sugih hati orang sugih. Itu tuh orang ketujuh tafakur itu dia tafakurna coba lihat. Nah, panang dilihat. Tujuh apa? Akan kejadian 7 lapis langit dan 7 lapis bumi dan barang di dalamnya, yakni keduanya seperti bulan, matahari, bintang, itu di dalam langit dan apa tadi? Tumbuh-tumbuhan, itu di bumi dan kayu-kayuan, ya kan? Ada di dalam kitab Al-Insaniyah Kan-Nabatiyah.
Manusia ini seperti tumbuh-tumbuhan. Banyak wajah sabahnya. Manusia seperti tumbuh-tumbuhan. Manusia ini seperti pohon. Inya numu. Ya kah? Inya tumbuh. Inya lahir. Tumbuh, beganal. Ya kah? Tumbuh inya. Pohon itu tanafus. Inya bernapas. Kita pun bernapas. Punya mirip, kita nih mirip tumbuh-tumbuhan. Kita nih tumbuh, numu. Ya kan? Apa kita nilah luar biasa lah. Coba nih kada mungkin kada ada Tuhan lah, kada mungkin kada ada Tuhan. Dinta. Kita menarik napas, yang kita tarik apa namanya? Nang sekolah umum. Oksigen. Kita keluarkan napas apa namanya? Karbon dioksida. Tarik oksigen, keluar karbon dioksida. Dinto kah? Dinta. Pohon tuh bebalikannya. Inya mahiut. Pohon menarik di siang hari. Pohon menarik karbon dioksida. Pohon mengeluarkan oksigen. Ya kan? Ketika pohon mengeluarkan oksigen, manusia menarik oksigen. Ketika manusia mengeluarkan karbon dioksida, pohon menghiut karbon dioksida. Kita nih lawan pohon tuh beda sana kayaknya. Betutulungan ta'awanu ala birri wa taqwa. Mungkinkah kadada Tuhan? Dan paru-paru kita, gambar paru-paru kita tuh mirip cabang-cabang ranting pohon. Ini gambar paru-paru kita memang kayak patir model nang akar becikang gitu nang. Ini gambar paru-paru kita tuh mirip akar pohon, ranting-ranting pohon. Wallahu a'lam. Mungkinlah kadada Tuhan, ndak mungkin. Kada mungkin. Jadi oleh karena itu kita ini kehilangan pohon. Jadi berhinak rasa sasak. Ya kalau kekurangan oksigen. Kita ini berhajat kepada oksigen. Orang mati itu gara-gara habis oksigen. Iwak tuh punya habis oksigen, mati. Orang mati lamas tuh sebenarnya habis oksigen. Orang yang kecelakaan keluar darah itu sebenarnya habis oksigen. Karena oksigen tuh andaknya di darah. Ketika banyak keluar darah habis oksigen. Oksigen tuh luar biasa. Mahal oksigen tuh. Gratis kita. Di rumah sakit bayar oksigen itu. Itu bayar. Tuhan gratis. Aku aja Tuhan kada memungut bayaran, sembahyang aja ya Tuhan. Jadi mun ada orang kada sembahyang berarti kada bayar. Udah bayar oksigen lawan Tuhan. Kada bisa berterima kasih ya. Nang tadi mukmin durhaka tuh ya diunjuki akal ya kada belajar. Gitu. Mudahan paham. Nah, dan kayu-kayuan dan bergantian malam dan siang, mungkinlah kadada Tuhan dan lainnya sekalian itu melajimi dan mengakali akan segala arab yang baharu, ya kah? Dan seperti gerak. Nah, ingin situ aja kita tahan. Dan seperti gerak selagi akan datang. Kita tahanlah. Ingin seperti gerak. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji. Mudahan ma'rifah lawan Allah. Amin. Mudahan segala hajat mudahan dikabulkan Allah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Al-Fatihah.